Stress ako wait lang ako na yun ako tito pag hinahinay lang sa. Asan na siya? Bukao na ko sa kulba eh. Silang uy. Candy? You want candy? Ano kay tablet? Uy. Katawa kayo. Panik na siya. Kulot nga na ibang sasa Pasok na ako wait doon. ako. Halang kayo na. Para sa ni katangkad niya. What the sigma? What a sigma. Masang ito? Para siya oh. Sa lubog na sa doon. Nalipong na ko na. Hala, asan ko? Uy, basin na. Halang imong mata ha. Ang taklog. Ay, ang ano. Ito taklog na. Panik lang ka na sa taoy. Nanotos na kabanin mo. Mabu. Okay, never pala sa bakol ba? Uy. Hapit. Parking lot ni siya, but... Wait lang, dili lang sa ta guys. Okay. Upo. Anything project? Asa? Ganun na yung Karway, wag kayo. Wang karwa. Wang karway. Wang karway. Ano, lahi nila. Doon na sila diri Coastal Night Market. Kalayo ba? Okay, ilaw. Gusto ka another room. Wow. It's my first Glasses. What? So, What? Asa tanaw ni mo taga north ko niya maglaag-laag ko dere. Yes, tapat wag. Pwede Gawas ka kasi naman- Dere yung ka balay. jogging dealer? Dati. pwede na iuli sila pala. Kagagabi lang. Sama. Dili man to gishoot tong ano ritual. Ritual. Oh. Murag diri yata. Kuan man dili man to sila nangagi. Documentation ba yun? Ritual. Yung tigig PD no kay mura siya 2020 ay 20 Siya 2015. 2015 2014 12. Kasi ritual ka tong kuan. Sir Conrad, katugong si Maria Labo. Okay. Travel update. Travel update na takaron sa tayo signal light eh. Go-show, nasa siya muli. Ganun bago kang driver pa niya, inana. Unsa man no? Matanan taas ka doon. Private resort direct. Sinta din ito. Secret anak. We arrive. Where? I can't see. Ay, di pa funny. Stop. May mo We pulutan arrived. sa iruan ni. Ayoko na.
Hoy! Sira na lang. Maricel. Pakapit din. Wala ni Miming. Dali. No! Manguhit siya. Manguhit ang iro. Brownie bite. Excuse. Go guys. Yan na siya kay chill guy. Si Vibra na si Mama. Kanang giring-giring. Tagay ko giring-giring. Naulan! Tagay ko giring-giring. Ala, Go, go, go. Diri, oh, just. Dili sulod. Kay basa din na. sa'yo butang. Butang, ang ako na to ana, happy birthday tapos butang ni sa likod. Asa na ta karon? Di gani ko ka maono. Tara, diri ta sa taas gamit. Taas mo. Ma'am, this is Gilar. This is Kate. This is Colleen. Ross. That is Jan. Mo ginong giingon siya. Mga ayaw ko giring-di. Parang na-stress ako. Kailangan ko na ng No way! Kisa na, pet. Gusto mong gilid. Ano nanawag dai sa bulwaki? Si Raf na. Sarap. Dai, wish you were here. Baliktad na to na. Oh, si Kate singer na. Oh. Kan may laban? May laban para sa iba. Closer it. Kaya di iwas Closer, closer. stories. Pagkatawa. At ibibigay kailangan bang masaktan pa ating mga damdamin yakapin mo Yakapin mo, yakapin mo. Ah! Pinatago. Sorry. Pakik. Sabi ko na ako. Always, even if I know my place, should I leave it there? Should I give up or should I just keep chasing payback? Even if you lead the way. State of the world. Tops. Me. Go. Okay na. Oh. Hi guys, especially to my member friend. Welcome to the family. Welcome to the family. Morning christening. It is not my birthday actually, it's a homecoming. Anyways, thank you to my friends, the 6 Feet Under production. To Kate, our production designer. Thanks so much for coming. Siya nag-set up nito and everything. Thank you for Rosiel, our assistant director, for singing along for the musical score. Oh my gosh. And to the cinematographer, Gilar Sabron. And thank you so much for coming, my friends. Shout out to Rafael Romano. Hey girl, you should be here. And thank you to my boyfriend for coming. Ay, sorry. Anyway, thank you guys. It's been a heartwarming kahit matugtog here. Cold. It's cold, so thank you so much, guys. Nakita na kagiringan na ay manik. Putingin dog scotch tape ang tail.
Tindog na siya. Ano scotch tape? Piyasa ka. Psst, psst, psst. Jump. Don't know, get to Jilor. Jump, jump. Jilor. Ow! Ow! Jilor, ako siya. Itutog ka. Hala ni Doon. Gusto ka mag-watch? Ay, kachid. Inani nga Just color a nga chill lang. terapia. Papat. No fighting. Tapos na ang session. Peace. Naisa sa kanon niya, director no? Casting food na. Gani. Ano kayo yung pagka-up? Like, buding ka or... Silang dua. Ano? Yeah, it's a practice. Lo. Three little kitty. Dami sila. Tara. Ba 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 ba.